Hello, Bangalore la Konyak family khan, moi Pungjin ase. Hi, hope kurise sob manu bi bishi bhal hoi thakibo koina. Aro aji mohan Konyak family Bangalore mohan to aji Se David ahibole lage wait kurina ase. Chairman, Konyak family Bangalore chairman la ghor te. Aro mohan etu ke Konyak family Longmai khan sob mohan wait kurina ase. Etia olabole ase, to mohan nola age te Konyak family Bangalore chairman lo olop kotha koi sabo. Oh, etu se chairman ase, mohan Konyak family Bangalore la. Oh, mohan di se kina Aoleng festival lole ase, apni ba olop short pra viewers khan ke koi dibole paribo? Hello, Bangalore, Konyak family Bangalore. Ami khan hodai boisong last year pra plan kura, etia la this year la 2026 la Aoleng punji ase. Ami khan yate ghor te sob etia airport te jabole karne David, Mister David Konyak ke lobole jabole karne sob ready kurina ase. Aro yate Bangalore te kiman manu Konyak khan ase, Aoleng manu le sob manu ahibi. Aro kuntu jaga te Konyak khan kuntu all over India, ami khan niju ghor te jabo naparle bi Bangalore te moikhan hometown te celebrate kura nishina hi kuribo kura ekdam dangor plan kurina bohi ase. Apni khan la wishes, apni khan la best of luck lagi ase. Bye. Thank you so much. Oh, etu ekta dada bi Bangalore te bishi san hoise aro tai bi Longmai la members te ase. To apni olop koi dibo paribo, apni Longmai khan kinika ready kurina ase etia mohan Aoleng kali karne? Thik ase. Moi ekta ekta koi dibo. Aji mohan Kokai David, mohan Nagaland ba ahibole ase, etu karne mohan ready kurise, tai ke pick kuribole jabole karne. Aro ekta kotha, kali Konyak laga Aoleng ase, to local gahori mangso khabo, local boil khabo, local chutney khabo, local rice khabo, sob manu bi niju laga pet to khali ahibi, tapai na khabo. Aro jonam pa time te huni thaka laga Nagamese la gana singer Sir David to ahise. To ekelogte gana kuribo, ekelogte enjoy kuribo de, una sob manu ke invite kura tu moi janai dise short te. Thank you so much. Tai to Konyak family Bangalore la finance ase, aro etia tai lo olop kotha kobo. This year mohan kinika Aoleng khabole karne ready hoina ase, sob to apni para jani thakibo, bhal para apni olop short para koi di bishi bhal lagisile. Hi. First of all, thank you so much. Hoi, bishi bhal para jai ase. Etu jal toh ekdam smooth para jabole ase. Aoleng laga preparation toh ekdam bhal ase. Aro kali sob manu ahibole try kuribi. Bangalore te kiman jon ase? Thik para dabai na khabo. Iman bhal bhal taste banabole ase. Aro kun kun yate osor te Karnataka te Bangalore te nohoile bi bahar te thaka khan bi morning para jondi ahi jabi mohan. 12:30 para start kuribole ase program toh. Mohan sob to etia airport pongji na ase. Se David ke wait kurna. Etia tai ahi na ase. Hello, Bangalore la Konyak family khan, moi Pungjin ase. Aro kali ahibi, eke logote enjoy kuribo. Gondo kismati, gondo dunia, gondo rasta, moi ke dikhabi, sabole mon jai.